sia manyuruak, sia bungkuak, sia malompek, sia patah. Arti kato, nan dilarang oleh agama, itulah nan dilarang di adaik. Nan disuruah di agamo, itu nan disuruah di adaik. Tapi kanyataannyo kok beda. Ah, ko generasi muda kito nan indak mangarati. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakaik, barajo ka nan bana manuruik alua patuik. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu. Tapi kalau nan dikarajoan, subhanallah, tu gersang hidup kita. Apakah Anda tidak melihat betapa banyak orang yang telah berhasil mengumpulkan harta, kiranya harta tidak mampu menyelamatkannya dunia dan akhirat? Betapa banyak orang telah berhasil mangaja pangkek tinggi, kira pangkek tinggi tidak berhasil membuatnya selamat dunia dan akhirat. Tapi betapa banyak kaum orang yang mengejar agama dan ilmu agama, insya Allah, walhamdulillah, dengan melaksanakan perintah Allah, hidupnya akan tentram dan nyaman. Indah bana. Makan dengan bismillah, berjalan dengan Allah. Ondeh, kok tahu kaji kateh, alangkah nikmatnyo. Ka manga-manga sajo rajukannyo Allah. Apo jo nan dibuek nan takana Allah. Baa kok bisa Allah takana ko? Kok indak mau makan, ingat kamu je. Sia kamu je bilang tadi. Mau tidur, ingat kamu lo, ya kamu ka kamu dulu takana. Kajian pulo itu dia dulu takana, itu yo ajo kamu itu je. Ah, salah paham lo. Nah, jadi kembali ke pokok permasalahan kita. Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dapat merubah manusia atau hikmahnyo membawa manusia kepada jalan yang lebih baik atau jalan yang diridai oleh la ilaha. Itu yang pertama. Yang kedua, Maulid Nabi itu, Bapak Ibu, ya, dapat membentuk akhlakul karimah manusia. Kenapa? Karena dengan mauludlah kita bisa membaca sejarah keteladanan Rasulullah satu-satunya. Dengan acara lain bisa, bisa juga. Tapi karena dengan maulid khusus. Nabi itu orangnyo, Bapak Ibu, pemaafnyo, kalau mau persentasean, 2000 persen lah buat tinggi pado awak. Ya, sabar. Nabi, Bapak Ibu, panyantun. Kapanyantunan Nabi ndak kek manusia aja, Pak. Kek binatang Nabi juo santun. Awak kok dapek dek awak karanggo sikuek batangga, kaki awak sabalah. Ah, baa kecek karanggo banyak. Lai bajalan lai, tapi kok inggih je. Awak galak aja dek. Dapek si patuang babukak kapak sabalah. Ah, tambah galak. Awak galak aja dek. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lah basampai sejarah dulu kok dak takana lai. Kancia, nampak kancia dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadang takabek dilapehan. Sainggo Nabi Bapak Ibu bertanggung jawab di atas ini semua. Urang paladang manahan jarek, tajarek Rasulullah. Tajarek kancia tu. Kijang basawaan. Dilapehan lagi. Anak ambo, ya Rasulullah. Dek lapa takaca junjuangan, tigo ari anak baru lahia baru, ya Rasulullah. Kironyo tibo di ladang urang ko, kironyo jarek nan lapeh, tajarek tangan ambo, ya junjuangan. Anak ambo lah tigo ari tu dalam pala tu nah, tadi makanan tailang, dalam ati antah baa ko lah, ya Rasulullah. Lapeh anak ambo, ya Rasulullah. Nabi mancaliak rintisan kijang ko, ndak talok lai tahan. Jo Nabi-Nabi manitikan aia mato. Baa kiro-kiro urang baru lahia, ditinggaan dek induak e mancari makan supayo susu lahia. Akhirnyo tajarek. Baiyo Nabi ka Zaid, baa Zaid? Nyo baduo Nabi ko Zaid, Zaid. Anak kijang ko, pi mati lai tu lah tigo ari dah. Nyo mintak lapehan sajo, dilapehan baa nyo. Nabi ko baiyo lo, eh. Ati Allah dah. Kecek Zaid, jangan dilapehan Rasulullah. Ko kijang namonyo ko mah. Urang paladang lah abih ladang e. Atu tajarek kijang dilapehan, awak ka kalua juo paladang beko. Kecek Rasulullah, "Ye Zaid, ini kijang bajanji." Bajanji baa, bajanji baa? Wee bajanji lah sudah manyusuan anak e, kijang ko babaliak main baliak. Kecek si Zaid. Ambo ndak picayo tu. Kijang lapeh ka rimbo, ka baliak lo liak. Lah teleh lah kijang. Kecek urang Piaman ado tigo nan ndak baliak mah. Nan partamo, urang babaru pulang ka rumah. Jadi tunggu lo tu. Nan kaduo, baluik lapeh ka dalam lunau. Jadi tunggu baliak. Nan katigo, kijang lapeh ka rimbo. Jadi tunggu tu. Kecek Rasulullah, samo kito caliak kekuasaan Allah, Zaid, tu lapeh. Kijang dilapehan, tagak ikua katonyo, murak bagai lain tu. Apo ninjo tu bantuak tu kan baliak lah. Kato Rasulullah, nyo bayan. Lah sudah anak disusuan, manyusulah anak. Makan anak kanyang-kanyang. Auih anak pueh-pueh. Untuang jawi nak ka tingga di jawi, untuang kabau nak tingga di kabau. Amak ka babaliak naiak ka urang Padang. Diriak nan gantiang ka diputuih ko lah bahaso e. Angok ka mati, tingga nak paliaro muluik, bajalan nak paliaro kaki. Jo banyak-banyak pandai e. Babaliak, baliak. Nyo babaliak. Kiro urang Padang tu. Urang Padang lah, cakak-cakak je dia. Balapeh nyo pulo naik, dia bawa angin dia naik. Wah, dia lah payah mancari urang tukang lapehan. Saba, Indo. Indo lah, masa Indo. Iyo, Indo lah, Indo. Ah, saba. Dak ado saba-saba, Rasulullah, Muhammad. Ah, den lah habih kijang lapehan. Ah, banyak lah baliak, beko baliak, eh. Sadang mangecek tu tibo kijang. Kijang tibo dicaliak, yaitunyo Nabi sadang baradang. Hati lah sanang, anak lah manyusu, lah pamit. Baru nampak dia sudah gajah-gajah, ah, gajah Nabi. Eh, urang Padang, tu kijang tibo. Kucik, kucik. Ah, kato kijang. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Kijang basalawat. Ah, buka. Apo tu, Bang? Kalau kau nak tolong mambawa Rasulullah. Kau kan kijang tadi, indak, kamu ada berbodoh. Buat tak tambah dari, salah banyak kijang tadi. Jadi kan mambawa, sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa, ayo, salawat. Ah, kau kijang. Baa nak jadi kijang mati ko? Baa nak jadi kijang Nabi Muhammad ko? Ciek ilmu kijang ye. Karano kijang ko manapek-i nyo bajanji ditapek-an e, salamaik badan e. Kijang je bajanji, tapek janji. Abak nak undang caliak, Pak Suara. Nak kerja dari sini. Siap. Macam. Ah, ayo. Ayo. Calon muko. Iyo, bana. Ayo, calon muko. Calon muko. Eh, banyak calon muko. Ah, tunggu ya, Bang Yusuf. Sampai ya. Tunggu ya. Oh, ajo, baka ajo. Awak bajanji dek jo kini mah jo, piti ndak ado jo. Manga piti pambayia utang jo. Bali-bali anak awak je ndak ado doh. Dek jujur awak, apo cek ajo nan kayo tu lai? Antah anak pikia tu sampai je lai, lah jadi kileh je tu. Ah, samo je takato nasib kijang tadi. Dek nyo bajanji, manapek janji, akhirnyo badannyo salamaik. Jadi kalau kito tauladan ni, kiro e Bapak Ibu, baguru ko ndak jo ka urang doh, ka binatang pun bisa maniru. Kalau kijang salamaik dek tapek janji, tapeklah janji awak. Yang partamo, bajanji dengan siapa? Bajanji dengan Allah Subhanahu. Gatiak awak lah lupo nyo parjanjian awak jo Tuhan. Ah, parjanjian awak jo Tuhan wakatu di alam arwah. Kato Tuhan, "Ya sagalo arwah, alastu birabbikum?" Dijawab dek sagalo arwah, "Qalu bala syahidna." Bakato arwah sagalo lain, "Iyo, ya Allah, Tuhan aku Engkau sajo. Ndak ado Tuhan lain, Engkaulah Tuhan aku." Bajanji wakatu tu, ka maikuik sungguah, bajanji buah dijanjian ka lai bajanji, den jadi urangan janji Allah. Alah jadi urang ni dak takana janji tu dah. Jadi padiam. Dulunyo bajanji ka bapatuah ka Allah, ka batuhan ka Allah. Oke lah, kato Tuhan dijadian urang. Iduik di dunia. Ah, karano kini lah lupo janji, baru didatangan dek Allah. Khatamallahu ala qulub, wa ala sam, wa ala absar, ghishawatun wa lahum azabun. Ah, tangguang azab, eh. Ah, nak pandai baliak urang bapak itu. Kalau lah Tuhan turun tangan maazab, apo bantuak, eh? Patang ambo mangaji bapak itu tengok di balakang, di Patamuan korong itu jo. Korong Patamuan Gunuang. Oh, bal, 25 namonyo. Undang, oh. Ah, masalah itu, kalau bagaimana masalah? Galak-galak aja, damai-damai aja kami sini. Nah, lah kanai kampuang tu, baru, yo, lah mati. Dah, lo timbul semua surang lah, ada boleh dah. Kabau tu kan, dah semua dah. Urang nan kini ko dah galak-galak aja dan bangunnyo. Ah, bersyukurlah urang Patamuan tu, lai ditegur dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kanai lo urang jauah, eh, urang tiku kanai, urang cacang kanai, urang salino kanai, umah awak buntuak lo, eh. Ah, ko tegur Allah, ko manegur ganjil lo. Jotong masalah asa ampaluan, eh, wak kanai. Masalah inyo sorang, eh. Anak kanai oyak sado, eh. Ah, tu kalau tu lama. Ah, tu mangko awak, kalau nampak urang basalah banci pakai sabab, gara-gara kesalahan iko lah, Allah akan manimbulkan azab. Gara-gara kesalahan iko lah, Allah akan manjadikan kito sengsara. Tu mangko bagi waktu urang indak sumbayang, bagi waktu urang bazina, bagi urang indak bakasapoan, dek indak bakasapoan, eh, dek inyo bacakak taruih, awak sakampuang dapek azab dari Allah. Tu mangko, eh, dalam Minangkabau, kalau salah batunjuakan, jadi padian je, Pak. Lah, jadi karajo siang-siang je. Apak tolong lo pulo tu. Dia Pak tolong lo, eh, bialah. Jadi tu baco doa, tukar doa. Nah. Kalau je majo, kalau je madang, ah, kalau paja ko katuju di junjung, katuju di awak, dah baca ya, weh. Lah, jaleh urang nak katuju di angka itu, tu dia. Itu sabuik, ya, sudah, kok, Pak. Kok masih baca ini, mampuek, dah cari ini, mampuek, lah, panjang baca. Eh, tapi hari pukul 7 hari, semua daguik deh, daguik ka 7 hari. Allah, tercakiak dah. Lah, boyo dulu, weh, bakal tu. Sidi-sidi rancak bana nampak. Lah, barangkali urang tu dak ado malu, dek Allah, ko masam dia cari awak, tolong je tu. Kecek tu. Wang ni sadang. Lah, jaleh urang nak buah nak mulai tunjuk nak. Nak namuah cari tunjuk. Nah, jadi, ah, janganlah. Jadi, Bapak Ibu yang menghormati, kita kembali baliak. Jadi, yang kedua, hikmah Maulid Nabi itu adalah membentuk akhlak yang mulia. Kalau yang pertama tadi itu, mencontoh, mengikuti sunnah, mantian tengah, melaksanakan jalan syariat, dan kedua bentuk takwa. Membentuk apa? Membentuk akhlakul karimah. Jadi, kalau akhlak awak mulia, awak disenangi oleh alam. Nah, itu rahmatan lil alamin, kan? Alam sanang ka awak. Ambo pernah mancaliak urang pulang jo dikaja dek ayam. Babondong-bondong ayam itu, kek. Santiang lo urang tu. Di mano santiang ayam, tahu dia ayam. Ai. Kita cari ayam, tapi ayam itu cari mana? Urang tu ini. Ayam tu sampai kita cari ayam. Iyo. Ayam. Tibo di mano kaja ayam tu, tunggu lo, tunggu lo, kaja. Santiang lo, tunggu lo, tunggu lo, ya, tu terakhir. Ndak tahu, eh. Ah, masalah itu, tu. Rahmat, kan urang ko tiok tibo rumah langsuang maagiah makan ayam. Sanang alam ni. Alah, tu lo, awak jo manusia, Bapak Ibu, kadang-kadang baru nampak aja, awak jo malang-malang je, ati urang sakik je. Tibo lo kalera. Manga lah paja mangkatak tu. Ado rahmat tu, Raja. Di kalau nan rahmat tu, Bapak Ibu, nan rahmat lil alamin tu, Rasulullah tu mampu, Bapak Ibu, menyenangkan alam. Ndak manusia aja doh, ndak binatang, semua alam jo tanah-tanah. Diagiah Nabi hadis aja tumbuah-tumbuahan, dikaluaran dek Nabi supayo jan diadakan lai. Oleh sebab karena itu, ambo himbau semua kita, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua jo nan di dalam, nan di rumah samo sakali, pastikan kito menjadikan alam sekitar kito, khususnyo diri kito dan keluarga kito, manjadi rahmat. Sanang ndak ayo urang tu jo awak lah. Ko, ayo je ko. Awak kasoi ulah nan elok-elok, ko. Tibo ko sakik juo ati urang tu jo awak ko. Ndak urang tu lah salah tu, hati e nan bermasalah. Belokan ati paja tu, Pak. Eh, baa caro belok ko, bedah hati. Dalam TV kan ado bedah rumah, nah. Awak bedah hati. Sakali bara awak bedah hati awak tu, sakali 15 ari. Awak adoan pangajian wirid rutinitas, diundang gurunyo nan ma nan katuju di awak. Kok agak ka tasingguang awak di ungku tu, dia tuka guru aja kan. Jadi awak, eh. Udah tu ungku tu jadi kada den, kada den, kada den. Tuka jo sutai, eh. Tibo lo sutai, kareh lo sutai, tuka lo je, eh. Lah tuka manuka, tuka manuka lah tu, payah awak kawan, eh. Sudah lo ngaji lai. Nanti lai. Ya, ya, kami suai je. Eh, coba kau bangun dari tu. Kira sanang awak ke, eh? Panggil lu aja. Kama je tadi kau? Di mana kau masih lapar, ya, kau ya? Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu, karena jauh kalau tibo, untuk kami bisa bikin rupa, diatur oleh Allah dan Rasulnya, lah kita karajo. Kalau akhlak yang mulia yang bisa kita buek, yang bisa kita contoh, ikolah yang harus kita laksanakan dalam kehidupan. Ingat Bapak Ibu, 2 bulan satangah lai, kita akan menentukan nasib negara. Ambo dak mangarti doh, cuma ambo manyarankan ka awak. Kok sia juo nan ka manang anggota DPR jo presiden tu bisuak, nan paliang paralu bana, awak harus pakai presiden lah. Nan babahayo ndak ado je di sato miliah. Oleh Pak Nasir jadi tiru tu. Pak, banyak dia pertambahan, mana handphone nan batua je lah. Lupa lah jadi golput bisuak. Dah kurang suaro Jokowi, siapa? Yo, Jokowi ko Jokowi ko dia, ko ngaji ko ngaji. Piliahlah, piliahlah, piliahlah Jokowi ko, piliahlah. Piliah Prabowo ko, piliahlah. Ndak piliah je bangko, yo piliahlah. Biar awak rancana tanggal 17 tu ka baranak rancana tu ko. Ado sa piliah, eh. Beko lah iri kotak suara tu, beko sia lagi anu manang awak tu. Nah, lah. Jadi, artinya apa? Dengan ado pertemuan kita kini, ambo sarankan, perkuatlah keimanan awak dan ketakwaan awak untuk menghadapi ini. Jan sampai basah salasiah, jan beko dosa naya adil, urang tanang-tanang jo, inyo dak ado sapo jo nak, ya. Bana sasapo abang, ih, berbuat ini, eh. Lah jaleh, awak, lah jaleh dia nak baik, ada patuh aja dia. Jadi semua menunggu si A, si B tu dia. Tu baik, baik, dia nak dia, dia betul lah. Apa cakap tadi dia, dia, pada dia, dia, dia nak. Alah, ada apa, siapa nak dia, gara-gara. Alah, alah. Pilihan ko A jo B, tapi pilihanlah yang baik, pilihan awak. Nan ditagah nan tugas Tuangku ko, nan tugas ambo ndak masalah mamiliah doh. Nan tugas ambo, jan sampai awak batikai, jan sampai awak salah paham, jan sampai awak baburuak-baburuakan. Lalu, kalau lah ndak baburuak-baburuakan aja lah, aman aja. Iko kan baburuak, aku punyo kada sudah lah. Barso-barso lah, kada basuo kada. Kalau kini ancai baju, ah. Cubo, Pak. Isek-isek, apa semua tu baru aku tu kadang kiro, ya. Siko angan tu. Ah, tu manusia apa sadolah. Indak ado manusia yang sempurna. Cuma apa aja tu aku? Pilihlah yang baik di antara yang baik. Ah, yang baik tu aku. Jadikanlah ini semua untuk mampakuek silaturahmi awak saudara. Ambo Bapak Ibu, nak manduga-duga dek Bapak. Bahwa dengan media awak, awak jo tolak. Bapak Ibu, alah palai ka bantuaknyo. Kalau bisa awak, kalau manonton ka Malaysia batigo, empat bulan itu. Iyo, bisa awak ka Malaysia, ka Brunei Darussalam, ka Batam, Pekanbaru, Tanjung Pinang, ka Ukui, ka, ado-ado je, dari mana Pak awak, ye? Aku je kan modal je, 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 Alah, ado kaluan pi, mau pialah, tu, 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 iyo, ado. Mana jauh? rumah, yo, Ungku. Mati lah. Adik, ado lo di baliak tu, ye, urang mangecekan, dek ape ko Ungku lah edan anak-anak, lah edan tele, sudah balajar, awak dah salah. Dak tu itu guno itu doh, hanyo baru dak itu itu. Bukan itu apo-apo je dah tu Pancasila je. Hanyo kami ni kaya. Cubo Pancasila. Cubo Pancasila. Ditukar dek urang tadi lai. Dak sadar dak Pancasila sadar. Yo kami ni yo, cubo Pancasila. Itu dia. Pancasila. Satu. Makan si bapa. Pancasila ndak apa, urang-urang negarawan, urang-urang Indonesia tingga di Kampalu, di Kota Pariaman tingga, Pancasila. Ha, kalau kami nak bakaji, Panca tu apo, sila tu apo, tu kaji dulu. Ketuhanan Yang Maha Esa, dikaji apo Ketuhanan Yang Maha Esa tu? Apo bukti-buktinyo? Di 36 bukti salah, apo di luar tu, tu pempel. Ado apo Pancasila tu, apo jangan bangga jadi urang Indonesia tu. Ndak ka bisa tu doh. Apo caleg ni, Pancasila nomor satu, dah tu deh. Ah, caleg ayo, caleg apo? Caleg mah, partai, partai nak tahu lah, pokoknyo caleg. Cubo, cubo, Pancasila. Arti nan tu ado dalam buku. Corek lah Pancasila. Corek lah Pancasila, dak tahu dah. Ah, ini kaji kito, Bapak Ibu, mengenang Rasulullah yang harus ditoladani kito. Di kepenyantun dan ampek sifat, ambo guluang sajo ka ampek-ampek, sidik, tabaliah, amanah, dan fatanah. Sidik artinyo benar, benar dalam perkataan, benar dalam perbuatan, benar dalam persangkaan, benar dalam perjalanan, benar dalam penglihatan, seluruh anggota tubuhnyo berusaha benar fisabilillah. Yang kaduo, tabligh, manyampaikan yang hak. Sudah tu amanah, dipercaya. Sudah tu fatanah, cerdas, tidak bodoh. Ibu, kalau diagiah dek Ajo pitih ibu pagi, dek apak ari, ari apo balai baru? Ari Sabtu tadi. Ha, tibo di balai tu, balilah bareh, balilah lauak, balilah ado nan ka paguno. Jan lah lambuang je bali. Tibo di balai, bali si lambuang. Yo pulang lai. Lah batanak kau. Awak kan lambuang bali tigo, yo pulang lai. Jan sakik. Itu namonyo eleh, bodoh. Kok balabiah pitih, balilah pupuik, pupuik tu. Balilah buah. Nah, Rasulullah tu cerdas, pintar, diplomatik, hebat. Oleh sebab karena itu, kito sebagai umat Rasulullah, ndak ka jadi nabi, ndak ka bisa doh ko. Nan arah nabi tu ndak bisa doh ko. Ambo ndak manjawab awak arah nabi tu. Cuma baa ko, kito disuruhkan mengikuti Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Kalau lah diikuti Rasulullah, mako dapeklah barakaik Maulid Nabi ko di kito ko. Apo barakaik Maulid Nabi ko? Seperti nan ambo sabuik tadi, kito maminta ka Allah Taala barakaik Maulid Nabi nan kito laksanakan malam ini, bala tatulak nikmaik datang awak sayo saka, pun sangat kamu dari awalnyo. Bialah pitih sangenek di kito asa awak sayo sakato. Sambuah dah pitih, biar awak ndak sayo sakato. Mako ndak ado artinyo iduik, Pak. Iduik awak akan sengsara, iduik awak akan payah. Pitih sambuah, tapi awak bacakak badiak-diak. Pitih sambuah, biar awak ndak bajayo. Pitih sambuah, jo induak ndak basapoan. Astagfirullah. Innallaha ghafurur rahim. Nah, jadi Nabi dilahirkan patang akaik malam 19 Rabiul Awal dan meninggalnyo 22 Rabiul Awal, 500 tahun, 63 tahun selesai Rasulullah dilahirkan sampai meninggal dunia, meninggalkan sifat-sifat teladan kepada kita. Ambo berharap kepada saudara dunsanak ambo nan hadir, semoga berkah Maulid Nabi ini Allah limpahkan rahmat dan fadlnya kepada kita, dan Allah berikan kita syafaat. Amin ya rabbal alamin. Jadi, hari lah jam 12 kurang, Bapak Ibu, yo. Dah lamo lo awak manang ni. Ya, Bapak, ya. Ya, sabaleh tu nanti je dulu, macam. Nah, ini sagalo dek jo gua ni tadi, sampai tibo. Ah, kok sudah je awak ni. Ini tadi nak manantian urang sudah tibo lah, jangan, mah. Kiro tibo si urang ngaji je lah. Kalau nunggu-nunggu, apa. Nah, jadi oleh karena itu, ambo harapkan di Maulid Nabi ni Rasulullah, walaupun hadisnyo hadis daif atau hadis ko, Ndak, ano, ndak dari Rasulullah, dari Sayyidina Ali, cuman atau dari Abu Bakar. Kato Rasulullah, "Man a'zama maulidi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Barang siapa yang membesarkan peristiwa maulid aku, aku beri nanti syafaat di akhirat. Terakhir, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi." Barang siapa yang bernafkah 1 dirham saja pado kelahiran aku, di hari kelahiran aku atau di peristiwa peringatan maulid aku, basadakah jo sadirham. Sadirham ko jo agak 20 ribu lah. Bukan, maksud apa, bukan, nah. Bukan, sini, sini, kan. 20 ribu je lah, sadirham tu bara, uang tadi ambil ibu tu. Jadi, mangalon model tu dibaco. Bantuan tekan kontrak ayo. Awak asal ditanyo dek apa? Ko pegang baru ngaji, ko baru nan kuda apa pai dia ke pai. Tiga tiang. Nah, kata lagi, do dek apa? Do dek sabo. Jadi, barang siapa bernafkah di para bulan ini, Allah lipat gandakan pahalanyo, dan Allah berikan nyo bagaikan bernafkah jabal Uhud sagadang ameh, atau ameh sagadang Bukit Uhud di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Yakin ndak yakin, samo-samo kito buktikan. Nan ma nan lai amuah basadakah atau indak amuah basadakah? Urang bansaik kalau ingin kayo, ambo tunjuakan teori, pabanyaklah sadakah. Pasti kayo. Wah, aku pasti aku memang rumus itu. Kalau awak basadakah 1.000, bara lai yo? Ambiak. 10 kali lipek. Lah, dah sampai 10 kali lipek, sadakah 1.000. Bara lai yo? 10.000, sadakah 1.000. Kami mangarati bahaso bawah. Bara kadang-kadang je, ni ngarati, Pak. Lamo sampai ke kakak ambo, Pak, sanak ambo, Pak. Undang-undang, kono. Sanak. Dunsanak ambo. Nah, lah. Kalau awak basadakah 1.000, baleh 10.000. Jadi, kalau ingin awak pitih awak banyak, sadakahkan pitih awak tu. Ambo lah mancubo, Pak, tiok Jumaik tu ambo siang 2.000, Pak. La ilaha illallah. 2.000 tu untuak apo dek, Pak? Kek pacik, laki tibo di kutu tujuah urang minta sadakah tu kena buah. Minta sadakah tu surau, 2.000, 2.000, 2.000 lah, 1.000, 2.000 lah. Ha. Pak, lo. Ha, tibo di masajik ko, apo dari jalan apo mancontohan? Alah, dulu ko, alah, teko batigo. Iyolah, lo. Tak ado salah itu lah. Tapi datangnyo dari hati. Tak ado tekong tu minta. Tibo tekong, tekong. Tak ado anian je tekong tu je. Masajik tu. Awak ado parasaan tu, anak yatim. Tu tibo lah wakaf masjid. Tu tibo lah cewek, kau dah merek, dah lagi ada. Kau dah merek, dia ambil dia, dia tahu. Dia kau nak yatim, dia lah merek, wah. Tukar kau nak pernah. Dah merek, kau kamar. Jurusan dah satu. Kamar tu kau kamar. Ya, ya, ya. Oke, Bapak Ibu yang berhormati, ndak lamo lah rasonyo lagi, lanjut sakali lewat. Cuma harapan ambo, berpartisipasilah kito ka keluarga yang lebih baik, berkat mulia Nabi, contohlah keteladanan Rasulullah, laksanakanlah syariat, dan bertaubatlah kepada Allah, dan bayarlah hutang. Insya Allah, kita akan mencapai selamat di dunia, akan mencapai selamat di akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya mantah, danga langang lah, batabui mangko e kami. Kanduang tah, danga sanang lah, otompang lai badan kami. Iya mantah, danga langang lah, batabui mangko e kami. Kanduang tah, danga sanang lah, otompang lai badan kami. Batu sangka lah sangka balantai baanga tu, parak jua lah jua, labuah basi ingilang, parak jua lah jua, labuah basi ingilang. Sadangnyo kapa-kapa lai indak alah angalu kononnyo.